Merhabalar İpek Hanım, hoş geldiniz. Merhabalar, selamlar. Bugün sizlere Macaristan altın vize hakkında en çok merak edilen iki sorudan birini sormak istiyorum önce. Macaristan altın vize için hangi yatırım seçenekleri mevcut? Aslında 3 tane farklı avantajı olan seçeneklerimiz mevcut. Dilerseniz bir gayrimenkul fonuna 250 bin euroluk bir yatırım yapabilirsiniz. İkinci bir seçenek olarak da bir gayrimenkul satın alarak 500 bin euroluk bir yatırım yapabilirsiniz. Ve son olarak da bir Macar eğitim kurumuna 1 milyon euroluk bir yatırım yaparak sürecinizi başlatabilirsiniz. Macaristan oturum izni dahilinde siz başka hangi aile bireylerinizi bu programa dahil edebilirsiniz? Kendiniz dışında eşiniz ve 18 yaş altında bir çocuğunuz varsa onları dahil edebilirsiniz ve bunlara ek olarak da ebeveynlerinizi de sürece dahil edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum İpek Hanım. Rica ederim. Eğer farklı sorularınız olursa lütfen bize ulaşmayı unutmayın.